Ben tamamen hepsi yine dediğim var. Daha kaplayabiliyorlar yani. Tozla kaplayabiliyorlar. Evet. Hayır, kaplıyor. Yine farklı bir tasarım yapacağız. Yine farklı bir tasarım. Medikal teknolojisi için de bu uygulamayı yapıyoruz. Kaplamalar yapıyoruz. Bu şu versiyonu. Bu implant yani bayağı bacağı konular bağlantı noktası. Bu şeyler kemiğin içine kullanılıyor. Yok yok. Şey with a small structure supporting the walls. özellikle şu noktası arkadaşlar en hassas çalışılması gereken yerlerde bile ne rahatlıkla yine oraları şey yapmışlar, olmuşlar. So it is lighter and it is more flexible. Hem daha esnek olabiliyor diyor hem de daha hafif olabiliyor diyor. Therefore, we can make it